Pali mkulu wina wake amene ndithu amazitchula akuti iye ndi profeti kandi profiti ka amene amazitchuliramo komano zina lake amadziwika kuti Austin Lyabunya amene ndithu ndodziwika bwinobwino tikupeza kuti amene atchula dzina limeneli ambiri ndithu tamudziwa mkulu ameneyi. Ndiye mkulu amene ndithu amachita kuti zamapemphero ndiye anachita ndithu kuzilembera pa tsamba lake la mchezo la Facebook akuti iye ndithu ndi senior prophet komanso ndi government advisor amene analembera ndithu pamenepo. Ndiye mkulu ameneyi walemba ndithu pa tsamba lake la mchezo la Facebook pamenepo ndithu akukamba nkhani yokhuza ndi zachisankho chimene chikubwerachi akuti ndithu mulungu wake kanduti kaya akuti ndithu wamuuza kunena kuti pa chisankho chimenechi ndikuti Arthur Peter Mutharika amene ndi mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party akuti sapambana ndikuti ziyavuta ndithu sapambana pa udindo wa mtsogoleri wa dziko ndimene ndithu walembera pa tsamba limene la mchezo la Facebook. Ndeno funso lomwe likumabwera ndilona kuti kodi iyeyi ali ndi umboni wanji makapotenga ndithu kuti pa chisankho chimenechi anthu sanaponye. Nkhani ito ndionera kuti mkulu amene yemera fotokozera kuti ambiri tomutsata bwino chifukwa tiona kuti amabwera ndithu kumalemba nkhani zosiyanasiyana komanso amayankhulanso nkhani zosiyanasiyana maka ndithu zokhuza kaya ndi zachisankho kaya ndi zokhuza ndi atsogoleri osiyanasiyana amabwera ndithu tikupeza kuti mbuyomo tinamutsatanso bwino maka muzisankho zimene zinachitika zaka za mbuyomo ankabwera ndithu kumanena akuti sapambana iyayi akuti zikhala motere zambirimbiri amakhala ndithu akuyankhula ameneyi. Ayi mulungu wandionesera zakuti ayi akuti zakuti amayankhula ndithu zambiri. Tikumbuke kuti mbuyomo ndithu amazafotokoza iyayi achakwera sanandimvere ine ende kuti chisankho ichi chavuta iyayi achakwera aja basi apa pa mulungu wandioneseranso kuti apambana iyayi zambirimbiri zimene akayankhula. Ndi amene ndithu wabwera ndithu akuti kuzasimikiza kuti mulungu wake ndithu wamuonesera kuti pa chisankho chimenechi Peter Mutharika ndi kuti zikuwavuta ndithu sapambana pa chisankho chimenechi. Ndiye kaya kuyankhula kumeneko ndi kuti enake amuthira ndalama kuti mwina aziyankhula zimene zifa anthu ambiri timaprofeti tambiri timakhala ndithu tachinyengo kwambiri. Ndiye kaya amuthira ndalama enake kuti azinena nkhani ngati zimene sizikuzika komano atamabwera ndi kuti mwina anthu aponya chisankho ndi kuti nkhani ina komano apa anthu sanapange chisankho ndi azikabwera kumanena zoti mwakuti zimene ndithu zikupereka chikayikiso maka kuti ndithu kutheka enake amuthira ndalama enake kuti azibwera ndithu ndi nkhani ngati zimenezi. Ndi mkulu amene sikuyamba ya tikupeza kuti ambiri tinatsatira bwino kuti masiku ambuyomo ankalembanso nkhani kukambanso nkhani za anthu osiyanasiyana mpaka nazinapeza zoti enawo ndoti anakwiya kwambiri mpaka ndithu kuzamulanda tsamba lake la mchezo la Facebook. Tikupeza kuti ambiri tinatsatira bwino nkhani imeneyi. Nkhani yake inaliona kuti ankalimbananso ndi mkulu wina wake amene akuti amapanga za makompyuta kaya amene zinake amati Macfarlane Ngwinjiri. Tikupeza kuti tikumutsata bwino ndi mkulu amene ndithu chifukwa choti amanyazisa analembanso nkhani yokhuza mkulu amene kuti ayi amene afuna kusokoneza chisankho afuna kutani anayankhula zambirimbiri. Ndi pamapeto ake ndithu wachinyamata amene anabwera kuzapanga hack akaunti yake ya mkulu amene Austin Lyabunya. Kumapeto wake ndithu tinaona kuti kanapepesana kazinatha bwanji kenakonso ndithu pejiyo anamubwezeranso ameneyi. Ndi ndizonena kuti zimene amayankhula nthawi zambiri amayankhula ndizoduka mutu ngatizo. Tazitumikira chinyengo chimene ndithu tikumasocheresa anthu ku dziko lapansi ndetu ntimereri. Ndiye potenga ndithu kuti poti chisankho anthu sanaponye akaponya ndithu chisankho chikabwera ndi zosera zake tizaona kuti kodi ameneyi kuti amatanthauza chani kandi kuti Peter Mutharika azaluza pa chisankho chimenecho kaya azapambana. Ndiye kuti zinthu zimenezo tizaona ndithu kuti zotsatira za chisankho maka ndithu zikabwera koma ngati kwatumidwa ameneyi kuti ndithu asokoneze maganizo anthu zimenezo zondoti ndizovuta kwambiri kuti anthu azikhulupirire ndithu. Kuthekatu pali maganizo pamenepa pamene tikunazoona kuti Austin Lyabunya amene amazitchula kuti kaya kuti ndi profeti kaya ndi profiti kaya wabwera ndithu kulemba pa tsamba lake la mchezo la Facebook pamenepo pamene akukamba nkhani yonena kuti akuti pa chisankho chimene chikubwera pa 16 September 2025 ndi kuti achipani cha Democratic Progressive Party mosogozedwa ndi mtsogoleri wake amene watu ndi Arthur Peter Mutharika
asawerenge za chisankho zimenezo akuti ndithu chawo palibe ndime olembera pa tsamba limenelo. Ngati maganizo amenewo alipo mutha kutifotokoza comment section, koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Musaiwale kupanga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malaya News 18. Ndi cholinga choti nkhani zambiri zomachitika ndi kuti zitha kutipeza mosavuta.